ah hi a lang bik rua ka ti. Thawngṭha bia kan chimmi hi amah min lawng in kan chim lengmang nain pahnih an si zungzal. Hi tuzan lei caan zong hi A saih B saih kan um an ti an pahnih te an chim ṭhan lai i cucu a nazi zong kha anmah nih an rak zoh pah te lai. Hi an cungah hin kan i lawm ngai zan li chung Pathian nih a hman hna. Lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian rian an ṭuan hlan ah hin cozah rian zong an pahnih te ṭuan cangmi an si. Laimi lakah theihngalh minthang Pathian nih a hmanmi hna le Laimi hna lakah thluachuah a hmumi zong an si caah an cungah kan i lawm. Thla kan campiak hna. Pathian rian ṭuan kum saupi a ṭuan cangmi zong an si i tulio caan ah hin Rangoon khua ah House of Praise Ministry butkip Phone Fellowship pumhnak i an inn ah cuticun rian an ṭuan pinah hin Macedonia au in hiti bantukin hmun kip ah thawngṭha bia chim in a vakmi Pathian thawngṭha bia a chimmi an si kha nan sinah van langhter ka duh i cacawn ni hnih ning le hi Adelaide an kal lai i cu pinah Adelaide khawh khan Melbourne ah kal in le Kawlram lei zong ah tlun ṭhan ding a si cang caah thlacamnak in bawm hna usih ti kha tlawmpal te theihternak ka vun tuah hmasa. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hi Khrihfabu cu Hallelujah ti nan i ziak tuk cang le Pathian thluachuah nan hmu chin lengmang ko lai. Zeicahtiah Hallelujah timi hi van holh si. Hebrew holh si vancung kan man te ding si. Latin timi cun Hallelujah an ti. Ha timi Hebrew si. A ti Latin a si. Pathian cu thangṭhat si ko seh ti si. Mikip nih kan chim zungzal ding a si. Hi Khrihfabu zong hi Hallelujah tiah nan lau ti lo i Pathian thangṭhat si ko seh. Nihin ah Hallelujah nih a hlauhmi sakhi voi hlau i hlauhmi Khrihfabu zeimawzat an um rihmi ngaihchiat awk ngaingai si. Le nannih cu Hallelujah tiah nan lau ti lo i nan rawl a si cang caah Pathian thangṭhat si ko seh. Amen. American ah ka hawipa nih chim. Anih cu an min zong a chim khawh. Nuva pahnih an i si. An nu i hallelujah ti chim huam taktak mi si. An pa kha thin hung kawi thaw zau i ka amit amit kuak baka ka thong lai ti an pa nih tette khan ti si cu. Ah, van i lak ti van ti baka nan nu nih hallelujah ti ciam mang an pa cu a lau le. Amah nih tette van khan ṭhan mi cu thong ka ti bak ko na hallelujah ti ciammam le ka sisin ka phiat ti. Cucaah cun hallelujah timi hi nu pawl va hmang ngai u pasal le velh luatnak hna si. Cun 2013 ah khan Taya kung ah crusade kan tuah i kan tuahnak pawng ah hin nu pakhat tlakrawn ṭha ngai te dot nih an nei. Hallelujah ti cu ka theih lengmang i a ka nem tuk la ka celh ti lo ti. Ani khat in ni hnih ni thum ni li ma ni nga na ka ti. A ṭah bun hong caw kan cawn nak. Zei ko dah si hnga tu hi a kan sik lai hlah ma tin na lak ah. A van chimmi cu Hallelujah nan timi ni khat ni khan ka fi tuk le a neng tuk le asinain zan nizan khan Pathian nih pop te a van ka pemter le Hallelujah ti hi pei Pathian thangṭhatnak a nuam cemmi si hi aw ka ngaithiam a ti le voi thong khat zong in chim ko si ti tette hong khan. Praise the Lord. Cun Reverend Aung Win atu Dr. Aung Win si ve cang nih tette khan mi pakhat cu pungdong pung ni ah khin kan motor a zan a tlai cang i kan i din. Kawl pawl cu an chuak dih i hotel ah an va it rua. Kei cu keimah lawng ah it ko ning ka ti motor cungah cun ṭakpi khi si ti ka it ko i zan tim khuamang ah aw kuṭuk ka check kuṭuk ka check an ti le an van holh suk ma ka ti. Ah mi zeidah an si hnga cu ka ti ka thin kha phang ngai cang. Zeidah ka tuah lai aw ka ti. Si hallelujah te ka au hna la ka ti ti. Motor ka cungah cun ṭakpi cu cuk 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 an hong kai le holh an holh len ko nan an holh cu zei holh si ka hngal lo a ti. Kai thaw zau le hallelujah ka ti ciammam le an lau vial tang an tum dih le. dai tu ben um le tlawmpal minute pakhat hnu thuk thek thuk thek tiah an tlun thawng an kal thawng ka thei e. Satan zong nih hallelujah ti ve. Praise the Lord. Amen. Cucaah cun hallelujah timi hi sakhi voi voi hong hong lau ci cet ti lo van duh tuk cio cang u ti kha ka van in sawm hna. Satan ṭhawlnak zong ah ṭha, Pathian thangṭhat siseh ti cu a ṭha tuk cu teh. Cucaah cun nannih Khrihfabu zong nih nan chim lengmang ve mah hihi Khrihfabu hmasawnnak a si. Hnu tlaknak si hrimhrim lo hmailei kalnak a si ti kha forhfialnak te pakhat ka van chim ta duh. Cun tuchun ah kan fale hla nan remh ning tete pakhat te aw mino nih nan van remhmi hla a ṭha tuk dawtnak kong a si ka uar tuk. Nan aw an cun nan i rual ning palh lo tein cun lungtho takin nan sak khawh ning a ṭha. Asinain Sunday school kan fale nih nan sakmi hla vialte kha a bia kha khakha Khrihfabu a kan tlautertu si. Na nawlbia ka tuah khawhnak ngau ka cawnpiak timi hi biakam hlun ta a si. Biakam thar he zeitikhmanh ai pehtlai ti lo bakmi a si le mah hihi te kan lung a pem lo ruang Khrihfabu kan tlau dih cu. Hi Khrihfabu zong tlau ding kan siang hna lo. Kan i nupa kan upa cang nan kan vah lengmang mi hi aw. Aho paoh vancung kainak le hmah asilole piantharnak kan neih dih nakhnga le a biatak kan pemh nakhnga ding caah le Bawipa a ra deng cang ti hi zual ko in tlang au ding ah a vak a vaimi kan si. Kan pastor nih ti Makedonia au aw ngai in kan hna a chih pengmi kan si. Le Rom pathum pakul ah nawlbia cu nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh thiamco khomi kan um lo i nawlbia cu zeitluk misual dah kan si tiah kan hngalhtertu lawng dawh a si cu Rom pathum pakul kha rel hmanh. Le nihin kan Khrihfa ram ah kan palh ngaingai nihin tiang kan palhmi cu nawlbia zulh kan i timhmi hi a si. Dawt u le nau hna kan in dawt tuk na hi biatak cu pem ve cang ti kan duh caah hin kan chim lengmang hau ko rua lai. Nawlbia cu sual hngalhnak si cu thlalang dawh si cu thlalang nai bi i um nang na hmai um si aw na va kal zau le a thlalang khan zeitin man van a thiang la lo cu khoi ta na kal lai. You have to go to bathroom or toilet, then you have to wash it with what soap and water. Nawlbia hi khamhnak si lo. Nawlbia cu tuahsernak si cu. Tuahsernak lawng kan khamh khawh si lo cu. Nawlbia cu biakam hlun ta si biakam thar ah lung ah nawlbia kan zul lai timi thinlung kha Khrihfabu nih kan neih rih chung bang kha cu na tlau. A zeitik man a khamhnak na co kho lai lo ti ka fiang tein kan chim caah kan chim duh. Bible biatak si. Cu kan aupi mi si cu. Nawlbia zulhnak timi cu thil ṭha tuahnak si cu. Thil ṭha tuahnak in khamhnak na ke na kawl paoh an zeitik hmanh na hmu kho lai lo. Thil ṭha tuah nai zuam lai le ding zirziar ten um na um lai lo. Aw, puchawn luai puchawn luai bia ṭhat cu kan chuak lai. Ek zong khi aw, koi nger ngun pi kan ek mi zong kha a thu tho tho le ding zirziar te kan ek mi zong kha thu ṭhiam ṭhiam ko cu. Ati cu puchawn luai ni. Ding zirziar te um nai zuam paoh le Pathian nih nai hlat chin lengmang. Nangmah dinnak nai rin paoh le Pathian nih nai hlat chin lengmang. Misual ka si ti nai thei paoh le Pathian nih nai hlat chin lengmang. Nawlbia zul ding si lo cu. Hihi dawtmi u le nau hna, Khrihfa tam deuh nih cun tu kan pemh cang ka ti le kai lawm ngai. Melbourne zong ah Khrihfabu pakhat ahcun ka van chim ta mi cu hitil zeilo zualmi te vampang i kan tarmi ah khin mino nih na nawlbia ka zulh khawh nakhnga ka cawnpiak tu timi sam kha zuar awkah an tuah i an zuar i kha kha awlokchong in ka sik ve hna. Mah hi nih hin Khrihfa lam ah kan tlauter cu hihi nawlbia zulhnak lawng van phak khawh si lo hme cu. Upa pawl belte nih cun Pathian vel thawng in timi an zuar ve le kha a ṭha. Kan fale hla nan saknak dawtnak a ṭha. Nawlbia zulhnak thawngin tuahsernak thawngin nangmah te dinnak nai zuamnak thawngin atu ah Paul tulio ah Pathian mi hman Paul nih biatak tein an aupi mi cu batayi tama batayi tama an ti lengmang mi khi thil ṭha tuahsernak in khap ai timmi an si cu. Nang le kei cu thil ṭha tuahsernak khap i tim hlah usih. Nawlbia cu zulh khawh si lo cu. Pakua na zulh khawh zongah pakhat na zulh khawh lo cun zulh lo viar a si ti cu James nih. Le nawlbia ahohmanh nih nan tuah kho lai lo, tuah khawh ding si lo, zan khat tlawmpal kan chim cang kha. Na tuah khawh bik na nu le na pa nawl na va ngai hnga maw? A cu lo khi pakhat man tuah khawhmi an um lo. Nu le pa zong cu an nawl kan ngai dih kho lo. Le dawtmi u le nau hna zaangfahnak tein kan fale Sunday school i na sakmi hla te kha let cang u. Kha bantuk sa hla sa ti hlah. Hi pulpit cing cung hrimhrim ah hin nawl biazulhnak thawng in khamhnak ka co lai timi a chim in chim ti hlah usih. Biatak khi pem cang hna usih. Nawlbia cu hell nih a kan thlatu si. A vel lawnglawng zumhnak thawng lawng vanram kai khawh a si. Hallelujah! Mah cu biatak cu Khrihfabu nih an pemnak hnga ding caah Pathian nih thluachuah pe ko seh. Kan hung ṭhin thar hnu belte Efesa Efesa 2:10 thil ṭha tuah hi Pathian nih a kan fial bak ve le na hrin thar hnu thil ṭha na zul la na rin thar la nih thil ṭha tuah na ka khamnak kawl nai timh paoh le hell he nai na chin lengmang. Na van ṭhin thar bak khan thil ṭha tuahnak na zul ve la. Nun thiannak na na zul la. Mi tampi kan hrin thar kan ti cang ṭung i kan zuk ban kan zuk, kan hmawm ban kan hmawm, kan din ban kan din, kan zoh bawl kan zoh. He ka ti ko te. Hi vialte i then a za cang. America zong ah tette ka khan lengmang mi cu kei cu ka inn chungah video ka chiah lo rak kum nga ruk sarih cang. Zei ruangah? Video ah ka mit ka siang lo. Video ah ka caan ka siang lo. Ka chiah cun ka zoh lai ti ka phang. Ka chia duh lo. Ti duhmi cu kan hun hrin thar hin thil ṭha tuahnak ah kan zulh ding si. Kan zuk kan hmawm vialte zong kan hlonh ding si. A hrin tharmi cheukhat cu zuk hmawm kan hlonh hlei ṭung lo le a hrin thar rih lomi nih ah an tuah man men tuah cio ko cu an ti le kan nun nih anmah kha a hruai kho ti hna lo cu. Cucaah cun na hrin tharnak ding caah cun nawlbia zulh tin cincet hlah, nawlbia hel men thlatu si ti thei. Zumhnak thawng in velngeihnak khamhnak na van co thok bak khan thil ṭha tuah i zuam fawn. Na thian lonak vialte na hrin ṭhan lan na rak tuahmi thil vialte ka hlonh dih. Nannih Khrihfabu ka ruahnak ah thil hnawmtam a tuahmi nan tam lo in ka thei. Kan rat hmasa nak khua lei kam ah hin cun Khrihfa upa hmanh a hnawmtammi cucu ka tuah kha ka tuah a timi an tam ngai le Pathian nih ṭha zeimawzat nih tutan kan ratnak ah hin cu thil hnawmtam hna cu an ram khawh cio cang. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zumtu kan si cu thiang hirhiar ten kan um awk si cu. Kanmah le kam zong kan i then awk si cu. Chunglei thian lonak kan ti khawh lomi zong Bawipa ka thinlung thian lonak na chuahnak zang nak ma ka neihmi hong ka ngaithiam law hong ka then, na thlarau hong ka then kan ti lai cu. Hi ti tuahsernak lei hi cu aw thlarau nih an fialmi zong si bak la lo, nangmah le nangmah te kha nai zuam ve ahcun nai then khawhmi a si. Kanmah lei zuamnak in lenglei sualnak then kan i zuam lai. Pathian thlarau bawmhnak zong in chunglei sualnak zong, thinlung sualnak zong kan i thah kan i zuam lai. Le tu zing caan ah hin mah kha kha kan fale hlaremhmi in ka thinlung hong chuah caah cute cu ka van chimmi si. Kei a taktak i ka kalpi deuhmi crusade kan tuah i a donghnak bik a biatak deuh i ka aupi mi cu caan nainak kong a si. The nearness of second coming of Jesus Christ hi ka chim deuh pecemmi si. Atu kan nupa kan vai mi zong hi Bawipa rak ṭhan lai nak caan a nai tuk cang caah zual ko na vakmi kan si. Zual ko timi na theih bantukin kha tam kan chim ti lai lo. Na ka Bible caang thim cu pakhatnak bik ah Daniel 12:4 si lai. Daniel 12:4 si lai i Lai Bible ca belte khan cun zaangfahnak tein ka duh ning a si lo. King James nan nei belte le King James ning in ka chim lai. Daniel hi Babylon sal i an tlaih lai ah an tlaih hrawnghrang ah khan kum 15 hrawng si. Kum 15 hrawng a si le Babylon ah mi ram bak ah thlacam peng tisa nei te um peng caah vuanci choh a va ṭuan kho ai miphun dang. Vuanci choh a va ṭuan le voikhat cu Jeremiah cauk khi a rel. Le Israel miphun sal i an tai tan lai nak ding kong kha le Jerusalem a rawk lai nak ding kong kha kum 70 hrawng a si lai ti a van rel e. Keimah hi kum 80 le kum nga ruk ka si cang si kaw kum 70 bei tlin cang tak hi. Israel miphun hi kan hmailei thil kal ding zeidah si lai? What is the fate of Israel like? The people of Israel. Kan future fate hi zeidah si tiah khubil in thla cam ṭhan. Pathian nih Daniel na thlacam ka thei ca ṭial ne ti atu Daniel cauk hi khan hlei nih tal hlei nih ai telmi a ṭialter. A von ṭial a donghnak bik dal hlei hnihnak le a donghnak taktak a hme pali a von phak ah khin Kan Lai Bible cun na cauk khat chiar i atu kan ṭialtermi hi caan dongh lai ca i kan ṭialtermi a si caah atu he nangmah sign dih lo khup. Le cu caan an zeidah cang lai kan ti si ahcun according to King James, people shall go to and fro, knowledge shall be increased. Le cucu paraphrase in kan nan tuah si ahcun Daniel an ṭialmi ca phit rih ko. Caan dongh lai cun vawlei cung in khualtlawng chukcho an tam tuk te lai i vawlei fimnak a karhcho tuk te lai ti. Mah cucu base in tuzan ah tu cu zan le hin Bawipa rat lai a nainak kong a tawi khawh chung in i ceihmai ka duh. A pahnihnak kai thimmi a van cherhchantu cu 2 Peter 3:8. 2 Peter 3:8. One day is with the Lord a 1,000 years, and a 1,000 years is with the Lord as one day. Bawipa ca cun nikhat cu kum thongkhat bantuk a si, kum thongkhat cu nikhat bantuk a si timi kha to ah kan hman lai. Le ni kong kan suai nuai tuah lai. Ni kong kan suai nuai lawng ah tu caan hi caan hmanung ah kan um maw um lo ti kan i fiang lai. Pakhatnak, Johan 4:40. Johan 4:40 ah khan Samaria misual nu le Jesuh an i tonnak ah khan an vun i cai le a donghnak ah Jesuh kha crusade tuah dingin Saikar khua ah an sawm. Saikar khua a va phan le nihnih crusade a tuah. Kanmah ṭukṭak hmanh nihnih lawng crusade ahcun a sin a si kho lo. Pathian Fapa Jesuh Khrih crusade chinchin cu a thla le zarh in rak ah a ṭha hnga. Asinain Samaria ram Saikar khua kha Gentile miphun an si nangmah le keimah bantuk cuarpar tan lo ram an si i kha khua ah khan Jesuh Khrih nihnih lawng a caammi nih khan Gentile miphun nan velngeihnak caan cu kum thong hnih lawng a si lai tiah atu i Peter kuat nih a ngan pakhat pa hnih pathum a me pariat i kan chimmi nih khan tawh in kan van phun ahcun Gentile miphun nan velngeihnak hi cu kum thong hnih lawng a si lai. Ve lio ah khan 94 5 hrawng ah khan Bungkhua Crusade kan rak ngei. Mah hi kong hi ka chim i kan hawipa pakhat Bible rel ngai theih zong thei ngai. Ai ngaih ai ngaih le si le savan a holh a holh a nawn. Asi le Saikar khua khan Jesuh Khrih hi le a zultu pawl kha chuahkhel in man chuah hnga, thingphur tlun cu man tlun hnga, chun cu ei tlun tlun hnga a ka ti. Ka chim ṭheo. Kan naingan si tama kan pafim Pu Hran Nawl nu bawipa nih hin evangelist bia cah tawnmi hna keimah zong a ka chim tawnmi pakhat a um. Anih hi min din a um bang lo cu. Van Thang eh ka ti well. Van Thang evangelist pawl hi aw Bible theih thlu ni tim le a poi tuk ti. An hal hna le an halmi hna paoh hi leh viar an timh hna le khi a hmaan lo. Na theih lomi cu ka thei lo va ti ko ti. Theithlu hi vai tim lo Pathian Bible ca thuk tuk le theithlu tim theithlu khawh si lo ti. A hmaan ngai. Le cu lio ah cun u hrang i cu chimmi te ka thinlung um ah Bible ai ṭial lo le ka thei lo ka rak ti. Atu ah hin cun siseh law kum thong hnih le kum hlei sarih si cang ah caah hin ai chun cu ei cu hrawng hrang ah an tlung le sila ka ti hnga. Kum hlei sarih hrawng luan cang caah hin mu kha pakhat. Cun Lung in pahra 35 atu cu Samaria miṭha pa kong kan hmu hoi. A tawinak tete. Samaria miṭha pa nih a mizaw cu midam lo cu a hei kalpi le mah kha Jericho bangla neitu kan i khualtlawng zungzal si caah hawikom si dawn si ka ti. Mizaw kan phur hei ti mai ko. An i kom cah sila, an i thei cah sila. Mizaw kan phur he rak thlop bul. Denari pahnih hin rak zoh thlop bul law a herh si le ka hong kir ṭhan tikah kan chap te la ti. Zia zei ruang he denari pahnih lawng a pek hnga. Zia pathum a pek hnga lo. Zia pakhat a pek hnga lo. A tanglei te khan ka hong kir ṭhan tikah a ti caah khan Bible kan rel tik paoh ah context zoh zungzal ding kan ti. Cunglei bia tanglei bia zoh chih zungzal ding cu lo kan palh sual ṭheo ti si caah When I'm coming back ti tel caah hin Mathai pakul a me pakua hrawng ah khin denari pakhat cu kha lio caan i zuzu a lo tama pawl i nikhat hlawh a si caah denari pahnih a pek caah ni hnih hnu ah ka rak kir ṭhan lai tinak a si lai tiah Bible zummi Bible believer Bible commentary writers pawl nih an ti. Cucaah cun voihnih kan hmuh. Jentail mi caah hin velngeihnak caan hi kum thong hnih a si lai timi kha kha khan a pahnihnak cherhchan a um. Cu a pathumnak i ka duh ngaimi te cu Hosea a si. Hosea a ngan paruk a hme pakhat ka van rel tuah hman lai. Rau law Bawipa sinah kir cang usih, zeicahtiah a kan thlehbauh dih cang i atu cu a kan damter cang lai. A kan tuk cang atu cu kan hma a kan menpiak cang lai kha. Atu ah Babylon sal i an va tlaknak, Syria sal in sal in va tlak, Assyria sal in va tlaknak, Rom cozah zah lio he chat hremnak phunphun rak um i vawleicung khuazakip i spreading an rak tuahnak ka khat leng ah cun hrem zong a si nain vawleicung khuazakip ah ka thawngṭha bia va chim hna seh a ti duhnak zong a si. Cu bantuk cun Korin kuat nih a ngan pahra chungah Israel miphun hi Khrihfabu ri kan hmanthlak si a ti bantukin Laimi cu Khrihfa lawngte kan si le Australia ram phanmi Khrihfabu nan ca zong ah hin Israel miphun kha nan hmanthlak a si caah Israel miphun regathering Bible ca voi tam tuk a ti i an ram ah an kir ṭhan i an ram ca thil ṭha an tuah bantukin nanmah cio hna zong hi vawleicung khuazakip i thehter le ṭhek nan sinak hi Pathian maicam nan phaknak paoh ti tein biakinn nan neih i Pathian min nan thangṭhat i Pathian nan biakmi hi Bawipa nih a duh le na zung rian ṭuan hawi maw na pawngkam i Mirang maw Kawl maw biaknak dang hna zong kha Jesuh min na thei maw ti i thawngṭha bia Jesuh min a va zuar ve dingah Pathian nih an timhmi hna si e sullam nei ten fawh miram dang an phakter hna hi aw Voikhat cu taxi tama Tuluk pa si Tuluk taxi tama hi an tam lo a upa nawn thawngṭha bia seh ka van chim le ka chim le Jesuh na thei bal maw ka ti le oh a van i ruat le Sekan talan ma sign bo tui de no le khana pinga shin la ma ti bu ati kutial zo thiam chiru ati le cucu kanmah Khrihfabu nih hin hme nawn te Jesuh Khrih tin lo te kan rak tar bal mah kha te va si rua Sekan talan hrawng ah hin ka hmuh le le khana pinga sin simen la ti silo Jesuh timi aw Khrihfa kan Pathian dawh si cu ka ti le ka chim tlawmpal ah ka destination ka phan le sau ka chim manh lo a poi ngai ti duhmi cu vawleicung khuazakip ah thehdarh le ṭhek kan simi zong hi refugee ti phun in a hika ram i Centrelink lawng bawk in le a hika ram a nomhnak lawng hi ahhin i ri i nomh i tim lai mi ci lo Pathian nih kan liang chung thi mi te nei fu ei Bawipa Jesuh Khrih min hi zuar ve hna seh Pathian ka sinak ka thei ve hna seh ka ram kauhter hna seh tiah thlahmi nan si ve lai cu biahlei ka van pe ta le hika zawn ah a tang deuh te ka van rel duhmi cu amah hmai ah kan um khawhnak hnga ni hnih hnu ah cun a kan nunter ṭhan lai i a ni thum ni ah hmasa kan rak sining ah khan a kan chiah ṭhan lai. Atu Peter kuan nih tawn kan lak a si ahcun kum thong hnih hnu ah kum thong khat ram an i thumnak kha kum thong khat ram an tinak to si cu Millennium Reign of Jesus Christ. Cucaah cun ni hnih hnu ah ni thum hnu ah ti lo, zian ni li hnu ah, ni khat hnu ah ti lo, ni hnih hnu ah ti hi voi thum kha. Cucaah cun Gentile miphun i kan velngeihnak caan Pathian a kan pekmi hi kum thong hnih a si lai ti kha ka van chim duhnak a si. Le a donghnak te Daniel kha a ka vung kal cang lai. Le Daniel atu i kan ṭialtermi vialte hi aw caan dongh lai ca kan ṭialtermi si le cu caan dongh lai ah cun khualtlawng chukcho an tam ngai lai i vawlei fimnak a karh tuk lai a ti kha ka fapa nih tuzing i kan fialmi te khan na van ka tar piak cang tuah lai oh kha mah khi khi van zoh law a hme deuh le a hme deuh le nan hmu kho dek maw? Vawlei cung i IT development ah zoh nik ulaw ke cu Daniel ah kan a ten ka ten kan ka nei. Vawlei cung i vawlei fimnak a kar ne kan fal nau le hna nih zoh ulaw tlanglawng nai kum thong khat le kum zariat le kum li in dawh an rak siam thok cu mu. Khi Van zo di na law kum thong khat le kum zariat hnu lei lo te atu thil mah hi bang hna hi halo halo ti nak hna hi thong khat le za sarih thong khat le zariat le kum sawm sarih le kum nga si le D.L. Moody England ram i phung a rak chim i America nih a tlun ni bak ah mah hihi an rak chuah an rak tuah khawh ti si. Le motorka vanlawng timi cycle timi atu computer te na iPhone le cuai kha timi nizan thil te an si le kan fa le kan nau hna nih kan pu le kan pa chan ah lam a um tin nan ruah sual lai. Nizan nai thil lawng te an si. Who did it first timi ah khan tariat tak ko ta hra hrawng kan rak cawn bal i pahnih thum te. Mah hihi nan telephone khan hman i thlak u law i chia ve u law nanmah ca cio zong santlai lai te ka zong ken kip lo kawl hawl mi si ca kawl hawl zong a fawi te lo. Le ti duhmi cu kha Daniel sin i Pathian nih a chimmi caan dongh lai ah cun people shall go to and fro. Fro this from tinak si ko hlan lio holh si and knowledge shall be increased. Zeitluk in dah knowledge a increase cang zo law nizan nai kum za le kum sawm nga nizan nai kum za hnih ah hi thil vialte an si cang i nang le kei hi end time generation kan si ko ti hi hi hrimhrim nih a langhter tuk. Cucaah cun dawtmi a bu pin Pathian nih a kan lawr lai nak caan a nai cang. A va si lo zong ah thaizing ah ka nunnak ah ka zual hrimhrim lai dah dah ai khan kho. Nizan nai ah Melbourne ah kum le nga ruk sarih te a ruak in thok ne. Malaysia Crusade kan va tuah lio thlan hi kan nu le thlan hi thum rong ah Van Bawi Belhar pa kan crusade zan nga a ngai a zan nga nak zing ah a ruak in kan thok ko tung. Cu bantuk cun zeihmanh zawtfah nei lo in thi khawh zong a si caah a si lo motor accident zong kan thi kho. A si lo thil pakhat khat ruang kan thi kho. American hrawnghrang le Tuluk hrawnghrang le mah tu lio hi Australia sa tam tuk rua lo sinkhole ka sinkhole timi YouTube ah ka zoh bal timi na kut thliar ta ning za kan ti. Okay. Savan long na na Khrihfabu Savan hi a knowledge very knowledgeable sa ko rua. Sinkhole timi YouTube ah tuzan ah va kawl u. S I N K H O L E. Kan vawlei hi pumpipi nan kua le bang in nai tuk tiah vawlei tang tlang caw a tam tuk cang hi. A chimtu pahnih zong nih khan sinkhole compilation timi um lai. Pahnih nih an chim kha. Caan hnadung bik kan si ko cang i kan vawlei hi ṭihnung tuk an ti. Vawlei a kua le duk te hin pi hna tla le phum cawn kan ko cu. Korah le hawi le bawi Babeli Pathian nih vawlei a tlaktermi hna zong kha sinkhole dawh a si ko cang cu. Cucaah cun kan vawlei hi ṭihnung cang. Thaizing nang le kei pumpak in kan nung lai ti chim khawh si lo. A bu zong in Bawipa nih a kan lak lai tuzan thaizing a si kho mi si. Billy Graham nih cun zumhnak kong ah kum zakhat Bawipa ra lai tinak kong ah thaizing a ra lai ti bantuk zum a ti. Asinain Jimmy Carter nih cun hitin ti hoi. Thaizing hmanh ti lo. Bawipa rat lai nak kong ah cun tuchun ah ti. Tuchun ah Bawipa ra lai ti zum law na zumhnak i ready tein um u tiah American President Jimmy Carter nih cun a ti. Le ti duhmi cu dawt dawt bu le nau hna kan caan kan chim kho lo. Thaizing ah kan um hrimhrim lai dong ma ama khan nak kan nei lo. A bupi zong kan lak khawh nangmah te zong na thi kho. Caan na dong bak kan si. Hi hrimhrim nih hin we are end time generation timi hi a langhter ngaingai caah kei le bang nih hin cun I believe Christ is coming in my lifetime. Hallelujah! Cuticun i ralring ve law, nun thiang tein nung law, thil ṭha tuah i zuam law, na rin thar nu fe. Na rin thar la nih thil ṭha tuah i khamnak hmuh nai zuam citcet na tlau bang. Na rin thar nu thil ṭha tuah nai zuam a si ahcun cu Pathian duh ning a si. Le cucaah dawt nu le nau hna, zual ko in kan ra, Bawipa ra deng cang. End time generation bak kan si. Tuzan thaizing ah lo khawm ra kho. A bu i laknak a rat lo zongah na pumpak thaizing ah ka nung lai ti amah na khan kho maw? Amah khan kho hlah. Cucaah cun kan zate Bawipa Jesuh Khrih ton ding ah hin ready tein um cio hna usih. Hallelujah! Pathian nih thluang chuah piak ko seh. Kai lawm.